berdiri. Ini pisangnya ya, Pak Roti ya. Yang mana yang mau dihabisin? Berdiri, berdiri. Tobi masih batuk-batuk nih tante kakak nih. Acian ini. Imbang. Masih batuk-batuk ini. Awas ya. Di situ nonton. Nonton kita. Atas. Naik, bisa naik. Naik. Ayo naik lagi. Iya, coba dong gitu ya. Nah, jalan-jalan. Tobi lagi jemur ya. Tobi lagi jemur. Nanti buka ugil talungin bulung na kelihatan ugil. Ugil nanti. Lihat Dino aja. Mana gambar itu? Ya udah. Ini aja nih. Tuh ada nyanyi ya. Nah, mukanya aja. Jatuh. Duh, mana matahari panas? Panas matahari. Iya. Ih, panas. Mana bunganya mama mana? Jatuh itu bunganya. Layu bunganya. Belum disiram. Tuh ada jeruknya berbuah ya. Limau ya. Tobi jemulan biar sehat ya. Udah pintar ya. Apa? Kupingnya gatal? Kuping gatal? Nanti kita bersihin. Udah ngantuk nih dia nih. Semalam tidurnya nggak nyenyak ya. Nih, ini kakinya kenapa ini? Ini loh. Ini gatal.